Berikut adalah konten kreatif. Pemanfaatan dinamo mesin cuci untuk mengubah mesin pembuat mie ayam manual. Menjadi sistem otomatis, mesin pembuat mie ayam yang dioperasikan secara manual membutuhkan tenaga fisik yang cukup besar, waktu pengerjaan lebih lama, dan kapasitas produksi terbatas. Dalam modifikasi ini, dinamo bekas mesin cuci dimanfaatkan sebagai sumber tenaga penggerak utama untuk menggantikan putaran yang sebelumnya dikerjakan secara manual. Dinamo tersebut dipasang pada rangka mesin dengan penyesuaian poros dan sistem transmisi agar tenaganya tersalurkan secara stabil ke bagian penggiling dan pembentuk mie. Hasilnya, mesin dapat berputar secara otomatis dengan kecepatan yang konsisten. Keunggulan modifikasi ini antara lain mengurangi tenaga kerja, mempercepat proses produksi, menjaga kualitas dan ketebalan mie tetap seragam, serta menekan biaya pembuatan karena memanfaatkan komponen yang mudah didapat dan harganya terjangkau. Apakah kamu ingin versi yang lebih singkat atau lebih rinci untuk laporan teknis? Mari kita lihat videonya agar lebih jelas dan mengerti. Jika kalian mau dibuatkan video tentang modifikasi seperti ini bisa Anda coret-coret di kolom komentar biar saya tahu apa yang kalian inginkan atau yang kalian tanyakan. The area makes noise for MCPC.
Oke, sukses teman-teman ya. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.